Укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни кашни ҫыншӑн, кашни ҫемьешӗн пӗлтерӗшлӗ. Перекетлеме пӗлни тепӗр чухне ӗҫлесе илме пултарнинчен те пахарах. Ҫакӑн пирки ҫулсерен финанс фестивалӗнче каласа параҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкар хули те ҫак пулӑмран айккинче юлмарӗ. Тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа парӗ. Фестивальте шкул ачисем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те хӑйсене кӑмӑла каякан лапамсем суйлама пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та финанс министерстви йӗркелекен черетлӗ мероприяти укҫа-тенкӗ тӗнчинче аслисене ҫеҫ мар, чи пӗчӗккисене те тӗрӗс ҫул-йӗр тупма вӗрентет. Тӗрлӗ йышши вӑйӑсем, ӑсталӑх класӗсем укҫа-тенкӗ хакне чухласа илме пулӑшаҫҫӗ. Чи хастар хутшӑнакансене вара парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Эпир ӗнтӗ ҫак конкурсра районта участвовать турӑмӑр та чӗнсе илчӗҫ хулана Шупашкара конкурсра ҫӗнтернипе. Виктория принимать участие унта. Конкурсӑн ячӗ «Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей». Ҫав конкурсра хӗрӗм ҫӗнтерчӗ. Аслисем вара тӗрлӗ спикерсемпе хутшӑнса ҫемье енчӗкне еплерех йӗркелемеллине, мӗнле майпа перекетлемеллине, ачасемпе укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ хутшӑнусенче мӗне тимлӗх уйӑрмаллине сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри финанс министерстви пуҫарнипелен ҫакӑн пек фестивальсем вӗсем 2011 ҫултанпа пӗтӗм Раҫҫей территорийӗсенче иртеҫҫӗ. Пирӗн республика та, пирӗн шкулсем те ҫак фестивале, ҫак проекта питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Нумай-нумай шкулсенче факультатсемпелен, модульсемпелен ачасем финанссемпе мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен, финанссем мӗнле-мӗнле тӗрлӗ майсем пур, хӑйсен укҫине тӗрӗс усӑ курма, ҫемье бюджетне тӗрӗс йӗркелеме ҫакӑн пек проектсемпелен ачасене учительсем каласа параҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем хӑйсене валли чылай паха самант палӑртрӗҫ. Вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерчӗҫ.